Dumi, mabali namin. Adda si Mangput abalik bayan lakay, mapanta makisarabaw. Asin now? Da kumari dinang kan kumpadre Tinong. Nagitay nag-migrate di Canada? Wen, si Mangput day di kalman. Nagdagos day di balay da kakaimong. Ay, si kalatan ti mapan no kayat mo. Di, apay, di mo kaya ta makita ida? Saan kami ngagkasingad kentinong? Anya. Apay ako na masaan kayong agkasingad kat sigod ada kayo ta kabadungalan edi kababanwagan yaw. Idi day ta. Nabayag nga wanda dito, di ka mailiw ang makisarita mo't kuma. Awan mo't kailiw ko. Tasan ko nga ruda kasingad ni Tinong. Isu Si kalatan ti mapan. No damagendak. Ibaga mamasaduta kasumurot keng ka. Saanen, saan ako namapan. Saan ako nagbipisit iti pasarabo? No pasarabuan da ka Aday mi imot dagi dyan nga kasawa kag. Alawad imot da no isot amaw. Basta, saan ako ten amapan? Siyak tulat makaabroad da. Anyat kinunab. Awan. Ang kalatan makisarabo. Saan ka sumurot? Saanen ko nakmat. No siyakla ang saanen, lakay. Sige, nakatagluto. Bagbay. San ngamin nga mo ni Sufeng? Nadabasit nagrikyaran mi kentinong. Hindi sanda pa'y nga nag-abroad. Mga naswabali pa'y ti pagarupan da yad tinong no kundi sarabo akit din. Sayang, tadi ka imay ijay balay da kakaimong marisupeng. Ibabaw nak di gusteng, masadutak mat amapan no siyaklaan. Un agpaiso, dua kayo kumaa. Agkabadungalan man da chairman gusting gantinong iday. Jakman abo. Ibagbaga ni gusteng asaan da kanong agkasingad. Iso mabain nga tamot Ay, imbilin na kagayam ni Kumadre Dinang. Addan sa ipasarabo na matken ka. Ay sus ka babain. Si Kamal. Mapankantulatan Mabiit dan sa laang ditoy. Agpasyarda ka no ije ilukaws. Ay katagpasyar dalata Agaw awis na paingaraw. Di sumurot kayaw. Pampanunutot garuno kasano. Mayati sumurot ka dagi jay balik bayan. Libre ang makapasyar mat na taon iti lugar adi pa'y nadandanaon. Uray, nagpasyar kami mat idin ijay ilukaws. Addan tumat gundaway nagpasyar kam tumanay. Sa bagay, mas daawak mo't ngamin kada kayo. Agtur kayo mat. Kakaiso na akabaulan nyo mat no kayat yaw. Anyat ba kunayo iti singasing ni Maritoriang. Maaramat ti kwarta tayo iti panagpasyar wano ikaan tayo latan diti barangay. Nangagyamat ko na ni Presidente tayo. Anyat kay kayat yaw. Agpasyar wano agsasango tayo latan amangan dito'y barangay aginggat kay kayat tayo. Dakalmat ba siya ti pundo tayo akwarta? Narigat mat, no adalatan ni bangkoan niya. Gasdusin tayo na tapno pag numaran tayo mat, takwarta tayo dayjay. Tanay, adon timun una, gat saan dan anay raman. Kaya tayo kadimat, akasta, matay tayo, adi tayo man na mapagnumaran mat ti kwarta tayo. Agsaw kayaw. Anyat pa kay isang rata na yati kwarta tayo. Saan tayo kiti na pagnumaran ita, tas ibibiyag tayo pa'y? Ay, tayo kiti, pasyan. Tayo ba? Nangagmaw, marisupay. Ay, anya di ko na yaw.
Agtor tayo. Awan. Numapan tayo ti sabali a pagilyan ti kunayo. Ay kat, agkurang mat na jayan Ay, Naska, gastos tayo matla iti bukod tayo. Kwarta no kas jay. Saan mat nga amin kat kabaalan dati agtor. Adadagi tay padak nga awan makukwartada. Iso saan na masurot day ta? Uwan mat kit di O kahit anya nga raw. ay, Wala, agi-suggest kayo. Tapag sasaritaan tayo na sayaan. Anyat makunam. Iti bagbagada kiti kakadwa senyor, gusteng. Mayat day tagtor akong kunada. Mabalin tayo mo't kahit nga agtor no kayat tayo. Saan nga amin kat ada mabalinda agastusan. Pampanunutik man mo't agpasyar iti sa bali a lugar. Anya? Aglang ay tamambot bakit? Uray talungal daw laeng. Ne. Anyat nakapampanunutam iti kastan. Kanayon lang na barangay di pampanunutin. Ideleksyon, pinampanunot ko ani Duming tag-chairman asumukat kanya. Natalik ako nga oray agbakasyon tamay. Ngamnay, awan mo't gayam serbiti plano kakasta. Ani Duming ti panawak no bilang. Di ad-adaitan tapinanawan na kande manugang mau. Masurunak ni Duming. Bay amon. Sa pulil na ti waya-waya Amumot no kasanot kinarigat ti maadan iti responsibilidad. Wan marketiya. Ngam anya nga tano agtor tamat ngagpaysa. Anya kansa. Ay sus agtagtagainip kansan asiririeng. Maturog taman lagay. Sana tagtagainip na ito'y. Damat kwartata agastusin ta. Apay, di mo apalan da pare agapito ang nagturday jay Hong Kong di New Year. Ay suda tada anak da adinanon da ejay. Adda nagdagosan da. Iso aminos gastos da ata saan da nag-hotel. Damat pag-hotel tano bilang. Inyak ano. Ay, Ay, ako tagtagaidap kan sa talaga. Dayta, maturog kan. Ay. Paring mapasamak dayta nga ibagbagam. ay, kunakon. Sana tagtagainip na ito'y. Damat passport ta. San pa yan nag-expire na gijay. Inaramat ta idi inebanda ta da kabagis George si Hawaii. Ay, ay, apo tila balaglagit mong gosting. Inkalagi po lang iti kwarta, no kasta. Saan nga gibuling? Winusan gibuling ti kwarta. Usarin takit di mo ta mapanaglang aya. Matay to the town, di pa napadasan, tinapadpadasan, ti daduma. Nagsagana takit ti. Napadasan ta mamutagpasa ni Hong Kong, wino di Singapore, wino di Malaysia, wino di Korea. Rosa, matuloy kami matlang kantatangyaw, amapanmat agpasya rin Singapore. Kutsuan. Wan. Imbag ijay, taado ti DH nga anak ti abamo may matlaang. Wan matsan aya. Ado ti taga nagbugsutan a domestic helper rin Singapore. Saan kami basta mayaw-awan ni Jayan? Wan, naka-schedule ang ti flight minton Lunes. Ay, ewan ka de. Ay, agyaman kami na unay, ano na yun ti allowance may anak ko. Sige nga raw, ipatulod mo ito nga ruda, interwar may, sakbay nga flight kami. Ay, dawan,
Thank you, Rosa. Bye. Na. Anyat ko na ni Rosa, baka. Ay na, maragsakan mo't aja anak ta. Kat agipaw it ka no itinayon ti kastusan ta. Ay, no. Ay, sana nagsaya atin. Kung nagtumot akabaalan tamot ti aktor. Ay, wait, At nagastusan da. Kat nayunan pa'y gayam ni Rosa. Apaw, nagsaya atan. Kat no plano mi matkanlakay ko ti agtor ijay Singapore inton umay alawas. Ay, kasta. Ay, sayang ta saan tayo makapagigiddan. Wan nga raw. Ay, sa bagay, adan samot ka anak ka medya Singapore. Wan. Beautician ijay Singapore jay kaanaka. Mabalin mi kano ti agdagos ijay ayanda. Ay, nagsaya atin. Wan. Agpasyar tayo mata. Uray maminsan laang. Ay, husto ka. Agtor tayo mo, ita kasi aramidon da kiti daduma pa da senior citizen. Hey, enjoy ka bayatan na si bibiyag tayo, pay. Sumat. Ala, kita amaw, nanyapay ti ikargak dito'y baletam. Ito ti listaan ti na ikargakaon. Kita man, nanyat kurang. Anya dagituing? Ay, siyempre, dagiti pagsukatam, dagiti namnama amaosar ijay. Saan tanga mo? No, ada si tiga paggatangan, iti pagdagusan tawon, no awan. Dalata? Ang day talang sandanga mo ti presyo. Ang mga no triple mo tinginan ang dito. Isunga rod, akasayaatan no itugutan, dagiti babasit abanag, amaosar ijay. Saan ta akabisado ti lugar a papanantatap na amaw? Alawanan. Iraman mo ngay karga di tamalitak na tay uniformik. Anya nga uniforme, ibagam tanay, nakaado ti uniforme. Siyempre tay paborito nga uniforme Tayo uniforme ti hapaw? Win, ikargam di tamalita. Pagbadok to di Singapore. Na? Ay, sayang. Saan tayo ang makapagigiddan? Ay, anya kita saan. No, kaya't tati makigidan kadakwada bakal. Ay, mabalay. Ay, mabalin lataan. Do kaya't ta. Awan pa'y mati talaga apit sa tibiyahe ta. Mala. No mabalin nga agigiddan tayo na akit. Eh, sige. Mayat ka tada kadwata. Oray saan tayo nga agkukuyog Agkikita tayo ito ijayad. Sige lakay. Tayo bagag kinisuping. Agkikita tayo ito ni Jay Singapore. Ay na, kunakla no masuloy ko ti angas ko itayin lakay. Dayta, tay kun kunada delikado. Nada sa goba ni taglugan ni tiroplano. Dagitay launay ada sakit ti puso ken high blood. Kaawatan ana salon at tay tao, naglugan iti eroplano. Awan. San nga aming kit mapalin na taglugan ni tiroplano. Uwin kayam, matuloy nga tada marituryang, asumaro na adagos kada tayo sa Singapore. Uwing kano, nakasaritak ni pari iyong idikalman. So nga kadwatang nagpasyar. Mayat nga rod saan ta amayaw awan? Naitamayaw-awanan. Uray manawanda. Saan ta amayaw awan? Apay tulog mo? Saan mo't anya ti amok no di kantuman maan-anawa ijayon. Anyak ka no? Ka ti kinasulpeng mo no kwa. Iridab ko man kidi. Ringin naktunog landing tayo. Nasa isaya at pay. Amok amasurun ka manin.
Lakay, kita ang naging nakatugaw ijay. Pilipina nagijay sangkit dahin. Wen, nagitay domestic helper dito sa Singapore. Nang kuti imbaga jay may sa itay ng English mo ti sa una. Anya timbaga na. May di-op ko na nakit dahin. Ay, uray sa anak-anak kadapaw iti kolehiyo. Made, ti pa nagdenggag ko pinagsauna iti English. Ay, basta maka-English, maka-moditan, kasano di pa nagsauna. Saan nga rod pintas adenggen no kasjay. Pilipina nga ta, di nagsaoy di kasta. Ang mga nusan may. Pilipina day jay. Ilocanon tupay ti pandakisarita di kaduan. Sudugbatan nakit din iti English ta. Aya. May di-op ko na nakit din. At po na yan. Ay. Ay, umasidig ta kadakwada lang. Sige, sige. Nay, agpipiknik dan sa may. O di, makipiknik ta mo tan. At damot balon ta. Imbang man, takabaalay niya pa ilang ti agtur, tata. Ayun mo da. Nakasalsa lagi sag pala na tao. Ayan nga tan ni Suping. Pinanawan nak sa meeting. Agtaltalang kiyaw kayo. Sapsapulin niyo day kadwayo? Ay, inaon na nga tanga anak niyo day dyan niya. Naku nam. Inauna nga anak ko. Ay, saan? Anya nga rod, tata. Iso ti misis ko. Sorry. Napay, lakaya ka nila una iti pa nagkita balasang ka. Ay, saan, tata? Kabangbanguran yung ngata. Ay, imbagamon. Napintas dito'y apagpasyaran, dagiti kaskada kayo. Ay, adante agar-aram kanya. Excuse me, sabatak. Naa. Ni grumot niya imbaga nang agar-aram kang kuwan. Naa. Ay. Apa na yan. Kimayat kat mata ni Jenigro. Yay. Na yan. Anya ay adagiti kailyanan. Katno kinuna itay nga asawa ken anak na pinanawan ni Pilipinas. Ita adabay friend na anigra. Ay, naimbag. Ta nakapagkikita tayo matlaang ditaw, pare gustay. Wen, mayatag pasyar. Makaaliwaksay tayo. May wagsak ti adu asam sa muyeng. Ay talaga mat, nang runa, nung makakitkita da tao iti kwa. Makitam da gijay. Ay, di pala kalma na nakasarsarita kida. Uray, ta nagkuyog da bakit kaw ken ni Supeng. Mapantaman makisarsarita kadagiti naglalapsat. Dagiti agrigrigat iti abroad, apagarupan dagiti kakabagyan dayi Pilipinas, nga agak-akop dayi ti takwar, iti kwarta. Ewan anya, ang umnay, kita umit ngamin pagarupam aya akatulong lagayam dito'y Singapore dagita. Nagkuyog da ijong ken gusteng. Da kami met kenturyang, tinagkuyog ngamnay. Kaamamon sa launay mo ni turyang di kasarsarita na. Yakla kaya ti agdengag iti saritaan da itay kay. Takas lamot maipanggap mutan iti utang iti kwarta di tupi ko da. Ay talagang adu ti Pilipina dito Singapore. Dandani amin ang makita kat Pilipina. Sa bagay, parki ka no dito yan na ito yung para kadagiti ka doon da Pilipina.
Iso nga ayuyang dito, dagiti adda dito a domestic helper. Na, nimot ijong jay makitak ijay. Da kasarsarita na naka-shorts. Ni Gusteng, ayan na nga ta. Kung naklano nagkuyog da. Ay. Adamat kayam kalukon nita nga iyong nasumraw. Awan lat dumadakan Gusteng. Umasidigak man iti ayanda. Mangli kawak. Tapno iti likudan da, ti pagpwestwak. Paliiwak man laang rita nga iyong tanay. Nalipatan nan samot tan ni bakit na. Linuko nagdi nakiyayat-ayat ka negro, tata. Isa mga asiw ka diya. Tulungan da. Ay niya nga minti napasamak, basang. Kinunana nga ikan nakitidakkel agatan nga ipatulod ko kada inang ko ijay Pilipinas. Gumidikwan. Awan matag. Kahit anya, Masikuga ko. anya, saus, kasanod daitan. Tinasayaan, umay ka. Mapantay jay ayan ti kadwak at turista. Ita dito'y Singapore. Ha? Sino? Ni Chairman Gusteng. Isaw, ti makatulong kan ka. Apay ijong. Anyat problema day tangat sang sangay. Masikog kanaw. Imbagak amapan kami ijay ayan ni Chairman Gusteng. Anya. Salbak nga yat. Gukisam ka, iti, masikog ka. Sorry. Kapitan kayo gayam ti barangay ijay Pilipinas. Dandanida kayo ti bagak nga ama ti si Kugko. Anya? Nay. Ay isak ti asawa na basang. Nagtur kami laang dito Pilipinas. Siyak ma ti asawa da ito'y pagdawdawatam iti tulong basang. Ako Ala, pangasiw ka diya. Ibagayo ti aramidek. Mabuti nga kiti asawa kay Pilipinas. Patayan naglakit din umabuan na nagpasikugag dito Singapore. Purdiyo. Hay. Parijong nganyat makunam. Nakumangay. Da kayo supeng kentoriyang nganyat makunayaw. O di, agawi din papanan na ko ma. Uwan mat, agawi dan. Kastamot ti kunak. Agawid ka ni Pilipinas. No kasta? Iplikandak iti aeroplano? Thank you! Intinag na kay iti langit, Terma! Thank you! Ha? Imbaga kaya nga iplikyan na ka iti aeroplano. Awan imbagbaga nga iplikyan na ka. Ay. Nagyaman na ka. Ay. Kunaklano. Ay. Aniya. Maten. Kanayo nakbat ngagtagtagay ni pan. Anya ka no? Dumi, mabali namin. Nagida ka lang arudan, cellphone pa ila day tamirmiraam. Maturog ka kadilatan. Na. Oh, apay. Anya day takasla nakakigtutab. Kabagyam samot na ito'y naipos dito'y naimasayag. Anya, adaman na tayo apagsasaritaan daditan. Kabagyam samot na ito'y kapilyidom. Kaapelyedok lang dayta. Saan may akabagyan? Nagitam na ito yan? Wen,
Nabasak pa'y dagita nakasurat dita na. Ah. Komentos dita nakadado. Kaapelidwan mila ang dayta. Maturog takit dita day. Masapak ang mapanidi po ni Radi Anton Pikat. Ada ka no makasapol kanyak kuna ni Sara. Maturog kalatan kunak may. Ay, makaabo ka. Maalalya ka dita no di ka pala maturog. Ido nga rin ta sila wan. Ay, san pa ya? Ada pa yung arod aramidak. Amagan no maturugam tumadan sayang ti kuryente. Nangina ti baybayada ka ti kuryente tayo anya. Huwag ka di. Idipagtun. San ka no akabagyan da suping dahil anatay kat. May lasing kumot na kiti makitkita kiti na ipos a picture na kiti aglamlamay dito. Kasi ti dahito kas lagbit-bitla. Dahito yung kasing sina na birngasan iti puot dito. Nimot sinay. Asumasik ka na iti kaabay na. Jakmut mawatan ni Suping. Pagtalikodan na nga kabagyan na dagito eh. Nakaturo kayo. Baya ako. Maturog akmut din. Inton bigado nga ipakitakin ko na da ito'y a picture. Ita man lang na makaumayak dito po ni Raria. Umay kalat na ngamin dito'y ano kasta nga awan unay ti pakakumikuma medyo barangay hall. Huwag man. Maminsan. Pangyaw awanan mo't iti stress ti umay ko dito'y kait. Apaya kasta ti kunam. Siyempre, agbalo ti makita. Kaduan na makasangsang iti makita arupa dagiti tao dito'y. Saan mo't nga amin? Uy, awan makita, ngagkakatawa. Saan mula amaranranaan Saan ngagpapadatirik na dagiti agminatay? Ay, wan matkit diya. Adu, dagiti mabang-aran na agminatay. Asino da ako na? Asino nga rod ti babang-aran ngagminatay? Anya ti makagapo ang mabang-aran, imbis ang maladingitan. Dagitay maasyan kadagiti agrigriga. Dagitay maasyan iti kakabagyanda nga sagsagaba iti nakaro sakit. Ito siyempre agibusan iti panagrigrigat da. Uno panagibibtor ti kabagyanda. Sa bagay, mabalin may. Saan la aday ta ti mabalin a rason? Agduduma lakay. So adi mo kunaan nga aming agminatay kat agladingit. At damot, dagiti mabang-aran, gapo iti nagduduma, arason. Ay, wen. Isu nga dumot, dagiti mangibagay ti. Matay kalakuman. Nada. Wen. Agsasabali man, hindi ka ipapananday ta asao. Adda dagiti mangidaw-dawat, iti ipapatay kumanti may sa tao, gapo takagura na. Uno saan, maasyan, kasjay. Ay, makaikawa mo ti kawan ni Chairman Doming Wen. Anyak kumat pakay kawaam kagawad poltak. Da kayo mo to ay si. Talaga asan yun ang mabaliwan ti birngas ko amay silpo iti kinakagawad ko. Isumot ten, tinakairuamak, ngawagin ka. Anya nga min ayat tinaknakan dagiti naganaking ka.
Ta nagatidog lang aruden timpanagan dakin kan, nagrigat pa ya baliksan. Alaklakamot la baliksen ngam itinagan ti daduma di taa. Ah, alaman, si kaman nga ro ti mangibagay, tinagan mo, tadenggag. Ni bukad ni Rizalino. Ulitam, jakunay na awatan. Ni OIC mo't. Alan, ulitam ngay balikas tinagan mo, tadamot ikorik ko nga awag mo kanya. Ha? Sige. Ni bukad ni Rizalino. Ah, Oh, naglaka? nalakakin ka? Ngam no siya ki mga awagkin ka. Bukad kunakaon. O kat di kan kumuntra. Ay anya. Kat daytoy mo ti bagak. Sana kun nga o ay sila ngita. Iswad din ako awawagan iti o ay si chairman. Tas yakman ti chairman wino kapitan dito'y nagbugsutan. Aya? Ay, nay, naudi ak gaya miti damag Talaga naudi ka. Tagkarabsent kamat. Italang manan na makitak ti mumulagatam diti opisina ti barangay. Ay, kwa. Ado nga ti nakakumikumak. Manipod dita. Datoy. Tapno mamati ka. Datoy, pasaw. Daytoy ti appointment ko. Mamati ako, chairman. Thank you. Tada kayo man gaya man ti kapitan. Saanen ani chairman Doming ay kasano nga rod itan no naisubli kayo kapitan ti nagbugsutan. Anya nga rodan ti saan ni chairman Doming. Saan na chairman ko naklangarudan? Nya kumapay di saan na? Wala niya. Nag-resign na ya? Salbag kamay kagawad pultak. Nag-resign nga rodan. Isumot lagayam asaan kun amakit kita. Di mo baliktadan. Sikat isa na makikita dito barangay hall iti sumagmamano nga aldaw. Ang mga nuwad damot plano mga resignan. Ni. Awan uway si. Ay, chairman. Awan plano nga agresign. Ita, anya tirebeng mo nga aramidan no awan plano nga agresign. Kwa, agagakitakon. Sa paakon ti umay agyute, no kaldawan ti jutay. Sa anak mutan nga agkarabsign. Good. Na. Ada umawag ni mga tangusteng. Saan mo't na nakapunbok na ito ang number? Hello? Kasta, kabagyam ni Gustay. Kasta aya. Iso nga rod ati awagam. At daak ngamin dito'y punirarya, kadyak maibagan, anya ti ibagam kumakinkwana. Kasta. Sige. I-forward ko kan kati number ti cellphone na. Ay, huwag. Nagsukat ngamin iti number. Tanahak tay sigod ang number na. Sige nga raw. Wan. Ala, ibaga mo na niya dayta. Idanon kon to lang nga rodan. Awan mabaliwan. Kadag iti napagsasaritaan. Iti karugrugi da ito yung administrasyon dito barangay.
Nuanya dagiti may implementar, ituloy tayo. Talaga tila ang chairman-elect ti awan itan akadwa tayo. Katangay siyak manan ti kapitan, siya kanabutusan na kagawad, kapilitan, anabakantin ti may sa oposisyon. Kurangan ti kagawad, ti kahit kwasawan. Aga point tayo kadi iti kasukat na kap. Da kayo man, anyat makunaya. Ay, mabit lang. Ni suping mo ti mabawag. Hello. Hello, Lakay. Nakita mo ti pakaamo ti nagiposte iti FB. Na. Anya day tapaka mo? Eh, sa anak pa yan naglukluk at titipik. Anya day taaya. Adaman na tayo akabagyan yun. Anya. Kita am tulatan dahil free friend request kan ka ta i-confirm mo. I-confirm mo kami na yun. Tapno na lakala ama kontak na ka. Anya. Sige makamukan Lakay. Kabagyam ka na o dyan na tay. Bye. Mabit lang, suping. Hello. Inaglukon. Inidipnan. Oh, anya ka na, chairman. Adan samot emergency yaw. Ada ka nun na tayo makikabagyan kanyak. Adaman nga rod pakilamayan tayon Diya ka mo no kabagyak ngagpaiso. Tasan at taga ditoy. I-confirm ko pa'y. Di mo am-amaw dahil akabagyam? Awan malagip ko akabagya ka na ikamang ijilawag. Saan mo close ti amin akakabagyam ka? Kabagyam nga ta, di mo am-amaw, ngam-am da ka. Mugpayin? Adan samot pa ka amudakan kan. When apaman nga in-confirm ko jay friend request iti FB. Nag-message sa dagusan iti messenger ko. Oh, Yaw awis na ti papan ko kanumat pan na ki last night. Iyan na tay akabagyak. anya? Yaw awis na ko na. When Nene. Panagkunak. Saan samot amayawis ti panakilamay kas kada panakilas night. Agraman panakipumpun da kay. unmat nasken ayang agawis kay ti makilamay makilas night kas kada makipamumpon. Oh, san mo't ka na? Ngam nay, kasano daytan, katyaw awis dayta makikabkabagyan ken ka, ti papan mo panakilas night, ken panakipamumpawn. Di mo ko na saan ka pala amapan. Ay, panunutek pa'y aging katrabi. Total, inton maminsan pa'y matlangal daw, di bagbagada. Unaklano saan ta amapan. Imbag ta nagdesisyon kamot lang amapan ta. Uwin, pambara ka makiam-am mo ka dagiti jak pa'y lam-am mo akabagyak. Katuon mo't narigat dayta. Ado, ti saan mo amo kakabagyam? Ay, madi. At least, inton si kamot ti matay. Ah, Saan ton anas kan, ayaw awis mo mo, ti panakilas night dakin ka. yay. Day tatisan mun tungar aramiden no bilang siyak ti umun una amatay. Anya, Pumanayan ti pan nakaipadamag ko iti FB. unay kan. Wen, no umun unaak amatay, umdasan ti panangipos mo iti FB, panangipakamom iti ipapatay kon. Na, Di ka agaw awis, kababain. ay alawin. Anya jay kunam, kababain. Un anya, kababain samot nga agpay so ayaw awis ti lamay kas kada pumpong. Kababain na talaga. Taka ipapananday ta ti awan disnudo, makipagladingit iti ipapatay di malamayan. Ken, may pumpun. Unay Iti ababa sarita, awan makipagrik na, iji na ulila. Maawatam. uwan.
yaman pa'y imbag tayo may kamatlaang. Susapo. Umara ko pa'y mo dito alakay. Naawat mo matlaang tayo imbitasyon. Ha? Imbitasyon ko na yo, ama. Ay, sos. Inak man awagan iti ama. Sa kaanak-anak. Sos. Anya, susapo. Kaanakan kayo aya. Ay, sos. Kaanak-anak. Yay. Di mo am-ama na nila kay Lincoln akapitlam. Sa tiinaw na putot na. Aya. Ay, sos. Ni, lakay Lincoln ka no? Ay, umay ka. Agtugaw ka, iti amay ko. Ala, agtugaw ka. Ay, agtugaw ka ikit. Ay, iso ka dito asawam. Awawawan. Iyam mo ka na kayo ay iso ni Sufeng. Ay, ala, makikatugaw kamat ka na kamin. Ikit supag. Sak ni ambot akaanakan niya. Paskan gusting kaanakam day ta apong munti lang na. Ay, aguli ka lang Sufeng. Nya ka no? Madamdaman taon at tanawan niyo tilungaon. Ag-inam mo tayo pa'y kadagit yung kakabagyan. Itala makakita kiti lamayan nga dagwardya tinatay. Day ka din nakatakdera security guard iti abay tilungon ti kunam. Huwag nga raw. Nagadupay ti nakaokora medalyana. Award di dayta security guard. Owen! Adyo, tinaawat na nga award. Talaga nga award dayta kabagyan tayo. Imbag man. Nanos man namang gugwardya dita malamlamayan. Ewain talaga anaalos agwarda. Saan amatakaw ti abuloy na. Mayati kasta. Ngam, ada ka diagtakaw iti abuloy dito'y ayan nyo, no? Kasta nga da malamayan. May sauce. Uso dito iti agpukaw nga abuloy. Ay ngam, saan adda kita ti pagsasaritaan tayo. Umay ka. Yamam ka kadagiti kakaanakam. Aduna dito. Uwin ko namlatan lakay. Sige, ingkan dito yaklaeng. Ay, apaw, si Kanday din na aram abarito nga ulitig may. Ulitagyok ko nayo. Ne. Well, kasinsin ko ni Dumay. Iso akaanakamot Ay, apo Diyos. Kakabaggiyak ka dingag paisudag ito'y. Siyos, makikita to'y ulitig tayo kasinsin ang bawt. Ay, gagangay na Saan tayo ngamin nga agaam mo nga agkakabagyan? Ampot! Iso ka niti mauray nga ulitig yo? Ay, huwan apog. Ay, pinatuludan nyo kada iti imbitasyon. Nalipatan mi nga rod, apong. Iso ayawat ko na. Dito iti invitation card para kada kayo, apong. Invitation card. Para kada kayo. Pasensya kayo ta saan apormal ti nakadanan kada kayo nga awis. Awan na yaman na basang. Di kayo kumamastawan. Ano awan dito nga invitation card? Ang mga takda kami lati makipagpuy-puy dito. Anya. Lakay. Maudin arabi iti lamay itangam. Ngam. Di mon sapay latinan awan.
maitabo ng nubigat. Adda amak ko. Malyawak ngamin. Nagtanawak iti bangkay. Ket Saan ka mo't amaalyaw? No bangkay, timang tantanaw kan ka. Kila sasawa mo. Ay, lakay. Dumdumlawak ngamin. Idi pa'y kasangsang peta. Iti dayta security guard. Kita man. Apay. Di ka dumlaw. Kasla saan nga agkot-kot eh. Kun labas-labasan mo't latanda iti agiwarwaras iti kapi kun tinapay. Di daman lapagkapir mo. Unan niya. Kita ba kasla nakatakder mo't abangkay? Anya. Itil iba pagamot. Uy, so ko nak. Di ka ka di maalyaw no bangkay timang tantanaw kan ka. Iti ngamin mismo asangwanan natin nagtugtugawam iti kasangsang putta. Unan niya. Ay dumlawak mo ten. Kapag yan mimot nga taday ta a security guard. Ay damagam mang kitije ka anakam. Yagnagan iti ambot a ka anakam alaklakay nga adayo nga musika. Ayun man, damagak man. Nga lang. Ne. Panilan paasan ti panangan tayo amin. Maarami din di ka o dyan a request ti minatay tayo. Ne. Adda ka no request. Maudi nga taakid daw. Uwan nga ta. Dagiti sang ili a kakabagyan. Umay kayo kumaamin nandito isang wanan tilungon. Maarami din ti maudi abilin ti kabagyan tayo amay tabo na nintong bigat. Ada umasidig kan iti lungon lakay. Ay, matanawa mo't langan ti kabagyam amay tabon no biga. Ayun, dito'y kalaang kararagak man mo't day takabagyak. Da tayo, ti mangipaidda iti kabagyan tayo. Tapno, agsimpamot di ta idda na. Mangipaidda. Sino ti ipaidda tayo? Day kalamlamayan tayo Mala, pagtitinulungan tayo nga ilungon ni Uncle Idos. Ay, makainda ka matlangin, Uncle. Agin na ka. Daytoy security guard. Isu ti malamlamayan. Ay, maudi. Akid daw natin ka sa plaster na. Maudi ka nung amina na panag-duty na ka security guard. Ay. Wala. Ipain na tayo ti pangkay ti kapagyan tayo. Tapos makailanan. Sila ti umuna amang batak ang kalgus. Apo Diyos, pakawanem kumadag ito yata tao. Ay, pakawanan na kami, Apo. Pakawanan, Yay. Ay, Apo. Kaslan na kabuting mo. Ay, kwa. Pwera malalya. At natagtagainip ko, anatay. Dumi, mabali namin. Pau, nagadun amang gaday tapakag. Ay dawan, impadawat daman. Anya, impadawat na rin ta sa nga biga o amangga. Ay naglaing kan. Dumawdawat kalangan kat nagngina ita tinalo mamangga. Nagkuna din mawatak, nagkuna nangina itatimangga. Nalakan. Anya, kaya't mo asaway. Regalo ni Pasado Kapitana Beauty. Dita barangay Balbalayang da ito. Anya. Sikan tinagkasangay din na panalawas amarigal 1 pailaag. Ay, if befriend ko ni PB Beauty ko namsa. Nabasa na kano dagiti kablao kanyak iti kasangay ko. Ket gapo tanagpaboras da ka dagiti manggada ket awan samot unay ti agangkatan nano umanda ka naon kanya kan. Ipadawat dan ngam tay malungsot la iti balayda.
Kasta ati tao. Nan, mangpisi ka man nga ruday. Wan, isagana mo't nga rodan dito pangluglugam. Anya? Ay, sikamot. Pag sikan ko na madiadang ganda na pagluglugan. Kaya sumot ti talaga pang nakaibagana. Luglugam sa amon to, arum-uman, Inglisam kit din. Ngalawin mayat ngamin nga isik day ta. Taday talang arod mga rububan na kwa. Loglogan nga umunay. Wala, agtartaros iti buksit ko naman. Nanya kati mapampanunot ti tao. Idubi nga kurab-kuraban lang idit isang nga bukal amangga apaluom day diinang. Idi day ta tawan pa'y tinakadado ang mapampanong not ti tao nga aramidon. Idi ijay sulinik a lugar ko na Wen, nagado nga min asao. Ala, tulungan nakit din tamangan tantaon. Oo, tapno mamati kan, makitam. Makitam dagita ginabso na mangga ko dito tiyendaan, dito fruit section. Apaw, nagdadakal pa'y dagita. First class dagita. Wan, no idi Enero akang ina tinalom amangga. 250 pesos isang nga kilo ide. Ngem ita, takas makita mat, 50 pesos na dagitan. Nalaklakamanan data. Kaabay na nay. 40 pesos. 30 pesos. Nay, adapay sagba 20 pesos ay. Una, nakita mo dagita itsura dan anay. Nalabos ti luomdan. Babasit mo't dagita daduma. Adang ngisit-ngisit na pa yan. Aglungsot mo't dagita sagba 20 pesos. Nga raw. Dapat nga gumatang mo't kada kita amoy. Adalat taala kay. Dagitay ngay mangyan anay mo't iti pakitsindada. Ay, sa bagay. Ay, piman latamot Dagitay awan makukwartada. Dagitay launay adot anak da, asuportaran da. Isudan api man ti gumatang ka dagita. Ay, Ala, nakita mo ti presyo, dagitay gagatangan, laka. Uwin, ado tinagningina. Adamot dagitay nakalaklakalaunay ay. Ket kas nakita mo tay. Saan ako nagumatgatang ka dagita nakalaklaka. Halawinin. Amok man titurong ta sa umon. Bagkat ta kinayat mo mati simuro ti tindaan Ita, amo mo no kasano ka biit agi belang iti kwarta. Agastos iti kwarta ko na muta. Tadi mo mo't ibulbulang. Ay, uwan gayam anya. Law may kan. Mapantaman kiti gumatangan iti sidaan. Anyat kayat mo alutuan tapang rabihan. Datay man karnit kalding. Kasta. Mangalding ka talaga. May ka. Dita abanda ti karnyan. Mapantangarod kumita dita iti trip mo apang rabihan. Ay, pangaasiyo ka di matag at chairman. Gumatang kayo dito'y lakaw. Sa nga labaday tala ko amangga. Apay, awan pa'y nang busat. Awan at talaga. Tadanda ni amin alakwak at pakitaan bak matitimangga. So nga, indiretso ko dito'y. Tamok nga awan pinoon ti manggayo. Isa masigurado, ada kayo ti gumatang. Kasano nga rodain, katuray awan pagburasan mo iti mangga, ket umayda kami mo't padawatan dagiti sa na makaibos iti manggada. Ha? Ay, kayat mo asawan, chairman? Saan ka mo't gumatang? Ay sos, ang mga nusanton nga agluto ni Sofeng, tamanggan tulatan ti kanin may. Ado ti manggay ti balay, ngan inter dagiti am-ammo ken gagayimin. Ay, anyamot tan. Sapay awan bagas may. Igatang ko iti bagas, si mapaglakwak ko ma.
Ay, mga no, ada si Mangpet abakas para ayuda. Anya? Ada ka di bagas para ayuda, Chairman? Isakla ko man ti umunang ikanyaw. Ay, lakay, nakaturog kan. Wait. Di nakmanlukot. Nay, sinong batak lagi sa lunsod mo, apa yung masurun ka? Di ka kumasimbong bat itiwon nung nakaturog kan. Nya ka lagi din na bakit? Apay nga minadamagang pailaang no nakaturog ako kat makikita mo't nakamulagat ak pailaang. Kasano nga men? Adagundaway ati amok kat siriring ka pailaang ta nakamulagat ka, mulmulagatan nakpainukwa, tagayam nakaturog kan. Nya, nakaturog ka? Nakamulagat kasda? Woy, Oh, di ka man mo. ay san bahan? Masansan ang nakamulagat ka ngam nakaturog ka gaya makin. Ay, sana ka kasda? Oh, amumpay ngamin ay nakamulagat ka no nakaturog ka matay. Sanak pa yan nakaturog no nakamulagat ak. Ay sus nakaturog ka man. Di mo ipilit tas siya ka mismo tiba ka pampanagnak. Abnormal ti pan naturog mo nukwa. Kaya masiguro. Niyakan no. Ay, awan da ita. Wano, agin tuturog ka lagayam no kasjay. Anya. Wano, mawat-batibat ka nga ta. Kanayon kat amabatibat ka. Maturog ka din. Nakado. Ay, hawin kayam. An-anon ta nga jay isang halaba mangga ginatang mau. Ay, huwag nagpaso. Nasyanak ba't nga minijay may naglako. Tawan ka no ti apoyda. Igatang na ka no ti bagas jay paglakwan na ti mangga. Ti makadakais. Awan mo't gumatangin. So asya ko na, tigimatang. Sus, po, makmakanta nga ron day jay. Hindi, padawat mo na, ipaayuda mo. Aniya, ipadawat ka? Kuwinin na. Sayang mo, no, lungso, tembla dita, no, saan tama ka namin? Ay, mayat no kastoy kidi akanayon. Bastante dagiti prutas. Nasalon at tibagi ti tao aman nangan iti prutas. Kunam kat malagip ko yesigod alugarme. Nalawa ti kamanggaan, ti apong miide. Day lakay. Day giant tilugan day tayo imbagam mo maagpasyar dito'y farm mo. Andadan. Ano yun? Da Mr. and Mrs. Agapit. Ayan yan day tanga apelyedo. Agapit. Nalawa ka no mo ti farm day, ye Laguna. Gayam. Kat anyat naginteresan na nga yamang pasyar dito'y farm mo. Nay, di mo mapanunot na niya tinakay dumaan da ti farm tayo, ti daduma a farm. Iwan kaya man niya. Awan masnop iti da ito'y a farm. All in one. Oh my God, Ay. sabatan tayo da. Oy. Oh, nagpintas dito Mr. Kayabkab. Nagduduma ti agbunga iti makmakan. Nagduduma a prutas gayam ti maapit ditoy. Wen, dandan ni kumplito. Tunggal pa na wen, adalata maburas ti ti apruta. Ay, adda mangga, santol, kaimito, lukban, kenda dumapay. Ada pa na wen ti tunggal prutas. Asan da nga gigidan nga bunga. Ay talaga nga adda panahon da. Iso ano panahon ti mangga, uray aguma ka. Kunapay dagiti eksperto, wano dagiti agsoksokisok. Awan kano ti makuna nga overdose iti panangan iti prutas. Kainaramid ni Apo Diyos ti panagduduma ti panahon da. Tagbabalansi dagita. Kaado ti mangga ita.
Kat inton maibusin ti mangga, panawin tumat ti abokado, sumarsaro no ti santol, kenda dumapay, panapanawin na kita. Wen, isungawan ti panawen ngawan prutas. Ay, husto ka! Ay, anya ti adda ijay na pananda misis mo kan misis ko. Adamot tarakan mi ijay. Mapantay tayanda. Tapno makitam ti sa bali apas ti Ghostings Farm. Hehehe. Amo kaday ta ti awan ni farm mo. Wow! Nakaayat abuyan, dagita aglang-lang uya pato. Wan, ma'am. Aga-asawa mo't dagita. Nagpintasan dito'y ayan nyo, Manang Sofia. Dito yan, ti pangibusan may ti oras may kusteng. Manipod pa ili nagretiron a barangay chairman. Awan laki ti paka-estresan dito eh. Nakaayat abuyaan ti aglawlaw. Ngawan nga rod. Nay, umayan dito da gusteng kanti asawam. Honey! Umay ka dito eh! Napintas a talaga ditoy. Sa anak ngagbabawi apim masyar uray adayo iti ili. Kan uray adayo ta makadanon matilugan. Daytoy tinapanunot ko nga ramide kide. Tay di nagbalina ko na barangay chairman. Ingka gumaak ang malukatan ti kalsada farm to market road. Oh, nagsaya atin. Kadaytoy, pag numaran tayon ti kada ti kalsada ang makadanon iti kastoy apasetile. Ay saan na problema ti pan nakailako dagiti maapit. Kan ti panaglako yo kadagiti dingwen akayat yung nga ilako. Ayun na. Tano aduda nila ko di daduma. Adamot lakay ijay. Ni amakulyo. Ama. Nay, lakay una yan no ama ti awag mo ken ko na. Ay, agkaydad kami lang ata. Ngem ama, tinakairuaman di kaduan nga awag ken kuana. Iso ti runner ditoy. Nalaing nga aguli dayta. Ay mapantaman di ayan na. Anya nga tatar-aramidan na. Ibagak nga agkalap iti pupok at tilapia. Ta iso ti may tuno anayon ti pangaldawan tayo. Apo! Nagsaya atin. Nuwain, santo isaw-saw iti soy nga dasili na. Pau! Oh! Nayain. Honey! Nagado ti bunga ti mangga. Iso nga agburas ta kuma itigatangan ta. Auwan, honey. Isungarod apaulyan da ni ama kaliyo. Di nagkutong alakay? Uwan. Day jay gayam ti boy da ditoy. Boy? Naglaingan no napigsapay lang ang agtrabaho. Mangulin tubay. Oh, umay dito yan. Makauli day ta? Ay, ang mga numayangin no da iti nga to. Tagtagarin. Ama Kulyo. Ay, iburasan kayo kano iti iyawid yaw, sir. Tawan man. Kasano ka daw, sir? Sa nga tikles ka day? Ay, adula unay. Uray sa nga pulo kumalaeng nga ta. Sige. Ang mga no kaya chupay ti agiyawid iti nyog, sir. Ado, tinyog di taoy. Wow! Kayat ko ti kakaruyin, ani. Oh, sige. Gumatang kami pa itinyog. Ay, umulak iti nyog inton makaburasak iti mangga, sir. Ne. Ukon da kita agdedede di tapusa. Wan, sir.
Kat kita niyo mo't dagita dalita bangir a dog house. Nay, nani. Kuting mo't dagiti agdede dita nakauldag nga aso. Wan sir, pasaray pagsisinukatan may iday ti pagdidyan dagita nga anak. Tapno agagayam dan tulat ta. Anya? Nay, nagsaya at ti panaggidan dagita aso ken pusa anaganak. Kas lang amin agkakasinsin amin dagita sir. Anya? Kat kunada, agkaapaan kano ti aso ken pusa. Ngam dito'y farmay ay saan sir. Aggagayim amin ataraken dito'y awan ti aga-apa uno aga-angap. Oh, asus! Makaskas daaw. Ngay magmanta kayat mo't dagita uken ti agdede dita pusa. Ay, kasmut la iti tao, aday ta, sir. Dagitay kayanak, iti ospital. Adi makapagdidi adagos iti inada, kat ipadidi damot iti sa bali nga inasan na ya. Kas na day ta, sir. Anya nga iti amu dagita ukan. Iti amu dalatan akit inada day ta pagsususwanda. Ay! Mayat! Kat, day tamot ngay agpadpadede a pusa. Imbagman ta di na angatin dagita uken. Ay, makaawat da dagita. Makaawat ti aso ken pusa. Nabilin dagitan, sir. Anya! Wen, sir. Ay, sus di kay nga tamabate. Manipod iti kuting day tapusa nakasarsarita men. Naisuro day tan. Kastamot day tagpadpadidi iti kuting nga asaw. Nasursuruan amin dagita, sir. Baklat na kita nakakulinikon dita? Ato itlog na? Wen, ma'am, aguk-ukup day takadakkelan. Dandan ni agpusa dagita itlugnan. Kasta? Wen, ma'am. Amuyaw, tarakan mutlaeng dagita. Idi damo iditoy, dagita anabiyag ti agibus idi kadagiti manok kas kada pato may. Ngam ita, masiputanen dagiti kakasta anabiyag nga may ditoy. Matiliw da kat may pupuk da. Agbalin damutan at tarakan. Ano yan? Ado ti aginteres sa gumatang kadagita ngam saan na para lako, ma'am. Para pabuyalatan. Inton kwan, umay tumatalaan dagiti napusgan akamang ti opisina ti gobyerno. Uwan. Maibulos kanugad dagita iti umno ang lugar apagyananda. Nagadugayan, di nakakaskas daw ang makita dito eh. Wen, ma'am, ngam, no dadtuma, maalyawak ma. Apay mat. Ewan ay sus, nagdadaklabaklat dagitan. Kan uray na paamo dagita, ma'am. Hayop dan tulat tang agtangran. Siyempre! Ang manang kay dita! Apay nga ta. Ay, ang pukpukaw. Apay ay agustay ka, apay pumanukaw ka. Agturong dita tayo nakabulo sa bakla! Asawa Anya. dita mangukukop dita! Anya, ay sus na uyong day akin putot ito ukupan day ta baklat, ma'am. Ibagbaga ni Gusteng. Umay kano ditoy. Ay, pumanaw tayo ditoy, ma'am. Oh, Ay, ate, pumanaw ka yung dita! Ayan, tidakkel, abaklas Ay. na natin! Detan! Detan tayo baglat! Ano kayo? Timbangaran! Isan! Di mo panipula dita! Saan? Di mo pulipulan. Di mo pul... Ay. Ay. Agiyaman ak. Kung naklano ag paypayson. Tag-tagainip at lagayam. Dumi, mabali namin. Awan nanang ko. No awan na nang maun. Asino nga ro dagiti kabalay mo? Awan. Asos! Ay kasano da ito yan?
Naggap-gap nga taday ito'y balasitangan. Balasitang pa'y nga tayo. Manot tawon mo basang. Sangapulo kat 5 akalgaw. Anya, Uwan, kuna ni apong ko, 10 kat 5 akalgaw kano ti tawon ko. ay, mati kawakiti day ito'y. Ay, naggap-gapwan na nga tayo. Mapana kon, mabisinak mo't ngamin. Anya, mangan ka? Kunam mga anak ng awan mo't kanak. Tinasaya ato may ka, mapantamangan. Agpeso, ada kanak. Ada, sumurot ka kanya. Basta ada kanak. Ada, alaw may kan. Ayos. Ada kurkurang na ito eh. Kaasimot. Di na lakit di amu ti pagawidan na. Asino nga tayo da ito'y umawawag. Ay, ni gusting mo't gayam. Hello! Ada ka dinalipatam kat paitulod mo dita barangay hall lakay. Awan na libatag. Ngam dalagip ka man ngawagan, sakbaya makadanon kami dita balay. Anya, kami kunam, ada kadwam. Ada, mabisin kat umay mangan. Ada kilaban. Ay saanan akilaban, ta nakaluto akon iti pangaldawan ta. Asino ay aday ta kadwam ako nam. Kamamok la tinagan na. Taitaylaan na lagip ko adamagan. Ada kami dito'y kanto. Anya? Kiti ka no, tinagan na di abalasitang. Na, Mabisin ka no, isa apakanin ta. Di kang taraya. Ay, mabit lang. Sige, bakit ta kamakамag nagtaray mo ten. Ay, kamatag. na. Kanyak mapaspasamak ka ni Gustay. Sino nga tadya ko na nakadwa na? Apay ngay ang nagtaray. Mabisinak. Mabisinak. Alawon, numabisin ka, mangan kalat tabasag. Di ka sumanaukit na'y maragrag-rag na kata isubsubam ngay napoy. Ha? Adan niin na poy? Nyat sasawa mo kita eh. Isubsubo mo, day ta inapoy. Damagam kit din no adan inapoy. Mabisinak. Inapoy. Ayan mon. Mabisinak. Di mo pukawan day ta inapoy Sa nga bandihado lang arod day ta sangsangwa maun basang. Okay, awan mo't ni inapoy. Saur kayo. Amlat ta sumanao, bakit? Ni. Dandani may bus na gaya mo dito. Dasar mo kayo na pa. Wan, ngam ipukpuk ka na pala ti inapoy. Mabisinak ko na napailaan. Ada kurang na. Iso abay amlat ta. Na- Nini. Ha? Matutan. Iawat mo dito. Painom. Uy. Ay, hapo, nabsog at talaga na ito'y. Nakaturo ka na pa man ang naguldag di sopa. Kasla na bambanog launay. Ididimtang iti barangay hul. Bakit? Kaya, Ijay lang ko makarindir yan nilita ti pangituro nga kita'y ako na mabisin. Napanunod ko ang nasaysaya at no dito'y balay. Tauray agyan pa'y lang dito'y aking nga damang birok king kuana. kasano nga ay ang mabirukan ti mang birok. No di tay mat amo no asino ti akin anak ko no akin kabagyan. Kano taga-ano ko ma. Yawag ta, iji istasyon ti pulisya. Kaniji bumburadyo. Public service tan. Sa bagay, no adamang birok kan kuana, iti lakid istasyon ti pulisya, ti mapanda pagdamagan, kan iti istasyon ti radyo. Wen, iso nga ipapublic service ta. Hala, nasaysaya at ngagpaiso, no dito'y pay labalay nga agyan. Nariga tayo nagwarang-warang dita,
Ta mga numakasarak kit di ti pakaisagmakan na. Nakaturog mo't langat at ibambantayan ni Suping di tabangit a kwarta. Ay, ang mga nunikit di mo tin Suping di nakaturog. Bali nagmalmalim ka no anaturog day jay. Kasanungay ang maturog ita arabe. Ay, saan nagpaya maturog ti kunak ngam. Yakmat magawidan in. Suping! Suping! Uray panawam di tanday na pambantayam. Maturog tulatan. Di, saan mo't asumumpat ni Suping? May tulatan nga tandi ti kwarto may, nung madamdama. Maturog akin ay Pansal, Alia! Mga Suping! Wow! Ada pa edad ni Chairman! Alia! Aglamangat! Nay! Papalang kita eh! Adal, Alia! Oh, mga Suping! Igagawad tamtam day daw! Ay, babitaan! Babayan! Ay, po! Saan nga alya day jay? Dito'y kalaan kita eh. Oh, Ay! anya day taaya. Dayto yun tay pinagatang yu ken Chairman. Sa akong tinangyag, tada kasarsarita na, iji opisina na. Ay, kasta aya. Uy, thank you nga rod kagawad. Siyak ngamin ti officer of the day ita. Iso asya akong ti binaon ni Chairman. Awan mo't ngamin maibaon na sa bali jay. Ay, kat agyaman akmanin. Kagawad. Awan anyaman na nana. Sige, mapanak pa'y. Ay, sige. Ay, apaw. Yan ni Gusting. Pinaipaiso namat gayam tinapan nagwagwag kadagi jay sigundamano ala ako ni Lita. Pagsukatan lakit din ni Kitty da ito. Ala, agdigos kan Kitty Amom ti agdigos. Amok aglanguyak ko ma. Anya, aglang ay apo. Anya nga iti paglangoyam dito ikat awan mo't swimming pool. Napanak aglangoy. Ninikat, ay, papanam ngay, agsubli ka! Ay, anos! Anos kung kunak pa yan. Ay, kurang-kurang nga talaga. Kite, agsubli ka! Dayta. Hey, nasagay-say kung to'y buok mo, Kite. Agmaganto daytan. Lulong. Na, Ayan yun. lulong ko na. Awan ni Lulong kon. Lulong. Ay. Ayan man. Pinanawan na din. Kite. Sa dino ti ayan ti balayo ta itulod kan. Itulod kan ni di balayo no kayat mo ti agawed. Lulong ko. Umayak di tayan mo. Apo. Lulong. Dinan bangbang ti bagbagak. Kaasi pa'y mo na ito. Nayaw awan lakit de. Katinan amo ti pagawidan da. Ayan mo Lulong. Apay asan ang nalagip ni Gusting picturean kat ipos na iti-itbe. Nalaklaka nga tama amuan no asino di kabagyan da ito no maipos iti Facebook. Ay, Chairman. Iso da ito yung ibagbagayo, anayaw awan? Apay. Hmm. Adda dita Facebook.
Adamang berbero keng wana. Kat no impos ni Manang Supeng. Kitaan nyo, oh. Una niya. Hinay, imbag ta na panunot ni Suping a pinicture. Nang kinakman. Dito yo. Agrungrung haab samot dita. Nay. Agrungrunga ab nga paiso a pinicture na. Mayat da ito'y. Mayat da ibagbagan ni Suping dito'y. Ala, sapay kumatad na makakita ken makabasa dito surat na dita. Kaasimot na di abala si Itang. Awanan ti matrab-trabahuak. Takas laak la agaw awer dito yan. Sapay adda awag ni Sara di punirarya. Mayat manen titurog na isarsar o asang sangaili. No taga-ano kiti dayta ah. Saan samot nga anak ti taga nagbuksutan? Tawan amok nga dakurkurang na dito'y nagbuksutan. Lolo! Lolong! Apay ngayamat maturog ka kanayon. Awagan naman nun, di bagbaga na alulong na. Mabat-bati, ba't sakit de. Epiman. Kitay! Agriin ka! Lolong ko! Agriin ka! Ay. Mabat-bati, ba't kan sabat? Saan asi ka ni lolong ko? Ay talaga, asan asyak tiyaw awagam alulong mo. Anya ka di tinagan ni lulong mo. Anyat nagan ni lulong mo. Ibagam tabirukan may. Birukak ni lolong ko? Isungaron nga ibagam no anya tinagan ni lulong mo. Tatulungan da ka amang birok. Anyat nagan na. Nagan na. Uwan. Anyat nagan ni lulong mo. Lolong! Isumot. Anyat nagan na kunak. Lolong nga ron. Nilulong ko, lolong. Ay, kasanuga taday tuyon, apo. Ina, anya ti maipay me. Ay, agsapsapol na kiti, agkabaw. Awanlat na isarsarong dito, barangay yaw. Agkabaw abaket wenno lakay. Ay, ina. lakaya, tandi lakay ko dayjay. Kastaya. Nay, awan mo't na isarsarong dito. Ang bambanog da. Baybay akla ko baydan, ang manyan. Ay, basulak pa'y ken ni Apo Diyos. Apay aya, anya tinapasamak ina. Anya gayam tinagan yo? Ay, siyak ni inayaw, purisima di nakurangan. Agkabawain jay lakay ko, di naamaw ti lubong nan. Nagsublin sa ngaubeng. Apay, manut taon da na ya? Nasurukan na Ha? Mano atawan di nasurukan? Maguray ka. Kasanuan na yan nakita yan. Nayan na di Pebrero 1947. Naikat manut taon nan ngay 1948 2024. Bagak nga rodan, tinakayanakan na. Tamutain. Ay, kala kayo una yan agkabaw nga raw din. Bagtamom. Baga kita yan, na nagsublen nga ubay. Uwan gaya maya.
Saksa mo ti bagbaganan ngagkabaw. No kasta. Awan inbin may ditay, ngagkabawala kay. Awan nga raw di na. Manyan na yapo. Sa anak mo ta nagkurkurang, iti panangaw-awir ko, kadakwada. Apay aya, api manaw da. Sige, mapanak nga rudan. Magayam, may tulong nyo dito. Ha? Ano yan? Ay, pimanaway. Pudnaw, awan maitulong me, iti day taabakay. Kun may sa, awan mat ngamin imay dito yung agkahabaw alakay. Tang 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 paketong tetong alimangaw sa dagat malaki at masarap. Nagbayat ket kuman no adda ito no nga alimangaw mayat day alimangaw rasagayam ti awag day day alimangaw konamot dagiti obeng. Ay, bingak pa'y laeng bait. Baring anda masabat ka. Tong, pakitong, kitong, alimangaw sa dagat, malaki at masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat tong. Ay, rasa, masabat ka kuma. Ay, kita, tibad-bad ka. Taamangan no masikarod ko, ti masabat ko nga alimagaw. Ay, tong, pakitong, pakit. Nay. Saan mo't na alimango dahil ta masabat ka? Nay, pandak asukaw iya. Uwain, unayan. Pandak asukoy da ita. Nay, ama! Apay saka-saka kayo. Talaga mo't nga dasakak. Ay, apay nga awan chinilas, wino sapatos yun, tikunak. Awan. Imbas-ibas tayo agkabawabakay tayo sandalyak. Anya? Naggap-gapwam aya, Sokoy. Syukoy. Ay, sana ka, Syukoy. Aya. Ngay. Kung agno adda masabat ko nga alimangaw, iso ako nag-asokoy. Kung nag-asokoy ka masabat ka. Ay, anya kaya. Agkabaw sakit di mo dito alakay. Ay, papanan nyo aya, ama. Gawin na kaon. Apay aya. Pagawidan nyo ngay. Ijay luboy. Anya? Ay, sus. Adayo iji sakit. Ay, nay. Agpadaya kayo matan. Ay, kay aglugan. Aglugan? Ketuan. Mabit lang ama. Sung batak di mawawag. Hello, kagawad tamtam. Agturong ako dito barangay hall, lapay aya. Ay, adda ngamin imay dito'y abakat. Adda sapsapulin na nga agkabaw alakay. Anya, agkabaw alakay. Well, Chairman, damdamagin na no adda na isarong dito'y nagbugsutan. Kat imbagak ngawan. Ay, ang mga nuison dito'y nasabat ko nga limango. Ay, siya lakay. Ayan ti bakit? Adda dito'y. Pumanaw ko may tayan ngam ingawit ko. Takunak nga awagan kayo pa'y. Ay, pagurayam. At nasabat ko alakay. Ang mga nuiso dito'y ay. Nay. Apo. Anyaman nga tayo napasamak kan ni Kite. At sang sangit lat taditan. Awan mo't lakit timang birok kan kuanan.
Gusting ti umawawag. Hello, Lakay! Lolong ko! Imbang ka na birukan kayo! Katabirukan ka matin. Napoy lolong, mga anak kon! Ala. Tapnosan ka mabisin. In kayo mangan, kanlulong bawan. Kagawat tamtam. Aw, anya na dyan, Chairman? Kuyugem ida dita kantina ni Lita. Te orderam ida iti kanda. Ibaga masyak tagbayad. Ewan, Chairman. Ay, umay kayon lolong. Kitay, hintayon mangan. Ay, mayat. Yes, mga anak kon! Nay. Ay, ina. Di kay sabot makasaon. Ay, apo. Nakaangas sakit na lukay. Ay, Ay, ako. awan problema yan. Wan. Nasarakan yon, dagiti sapsapulin niya. Buen. Ado, warigrigat ko. Uray la dua. Dagiti ay aywanak nga ubeng. Agsapsapulak ngay. Iti magampun kadakwada. Ay, hindi la mabalain. Ampunan nyo, ida. Wa. Ay, anyan, ampunan mi kano dagiti. Ay, imbag lakit din na tagtagain lagayam.